Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Аллахьера салам маршалла хуьлда шу, догӀа марша. Алхьамдулиллах, дика ду, дика ду, Далла бу хастам. Шу муха аш ду, товелар йо? Алхьамдулиллах, дика. Алхьамдулиллах. Запись хьалатон ца. Дика ду. Бисмиллах, алхьамдулиллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш сектанашах лаьцна хӀора кӀиран дийнахьа. Иштта цхьацца секта хьаоьцуш доьлхуш дара вай, дуьйцуш дара вай джабариташах лаьцна. Джабариташ уьш муьлш бу аьлла, вай дийцира шуьга. Мичара хьабевлла бу уьш аьлла, церан цӀе хӀун ю иштта джабариташ аьлла дийцира вай шуьга. МаьӀна цуьнан джабар бохуш дерг, и бохуш долу маьӀна хӀун ду аьлла дийцира вай шуьга. ТӀаккха таъвилатул джабарийя аль-фасида ли аятил Къуръан. Харц агӀор цара Къуръанан толковани яра, иза дуьйцур ду вай, но и дийцале хьалха, уьш шина декъе бекъалуш хилара вай хьалха дийцира шуьга, 12 дакъа, хӀинца новкъа оха цуьнан шиъ вид ду джабариташи. Уьш буьйцур бу вай. وقد سبق أن أشرت إلى أن الجبرية على نوعين баха кхузахьа. Джабария ахӀлул калам аьллаш бу. АхӀлул калам, то есть философи чу бахана болу джабариташ бу. Шаьш бусалба бу боху цара, но уьш философи чу бахана. والجبرية الصوفية олуш берш бу. И джабариташ бекъалуш бу, ахӀлул калам аьлла, элла вай, хӀинца والجبرية الصوفية аьлла джабариташ бу. ТӀаккха суфия аьлча вай хьалха шуьга хьахира, уьш ша в общем хьалаьцчехьа, суфия аьллаша, тӀаккха муътазила берш бу, тӀаккха чрезмерно суфиш бу. Чрезмерно берш уьш царах дуьйна къубурийча олу цхьаболу цараха, кхидолу дуьйна хӀуманашкахьа галбевлла, дакъазбевлла боьлхуш бу царах цхьаберш дуьйна. Уьш чрезмерно берш бу. Муътазилa берш цхьа мелла а дуьйна хьуна Ӏедале а болуш шайя, тӀаккха берш бу. Хьалха цхьана хенахь хилла болчарах тера буй уьш, хьалха цхьана хенахьа хилла болчараха тера бац уьш. Гена бевлла уьш цараха, хӀунда аьлча Къуръан и сунната цуьнан бух ларбеш ца хилча гена волу саг дуьйна. Ша мел чӀогӀа ахӀлу сунна ву бехчахь, шен мел чӀогӀа пайхамар дукха веза, шен мел чӀогӀа Аллахьа, пайхамара, асхьабаш дукха беза, цара бохучун тӀаьхьахӀоьттина ша бахар ца тоьа саг ву, оцуьнгахьа и сов вуьйлуш хилча, дозанал дехьавала вуьйлуш хилчахь. Кхетий вай, тӀаккха саг дуй хьуна, я тоба, я пачхьалкха, нагахь санна цо доза лардеш ца хилча шарӀанна, тӀаккха яра мегаш дуй бохуша, мегаш мел долу хӀума хьо леладан волавелчахь, дакъаза волуш ву саг а волу, тоба а йолу. И хилла царна оцу джабариташна. ТӀаккха ахӀлул калам берш бу уьш баха, والجبرية الصوفية аьллаш бу хьуна баха. Шина декъе. Чрезмерно берш муьлш бу джабариташа, уьш ахӀлул калам берш бу. Мелла умеренно берш шайна юккъехь сравнить бичахьа уьш, суфия аьллаш бу тӀаккха. فأما الجبرية أهل الكلام, люди философии эр ду-кх вай джабариташа, тӀаккха вай джабариташ шуьга буьйцуша, дийцар шуьга боле дуй хьуна, делахьа мелла а хьабестар бу вай уьш и джабариташ ду. Собар делаш, сиха ма лолаш. Кхузахьа вайна хьахадо, кхузахь оьрсийн маттахь аьлча, джабариты — это последователи секты, которые верят в то, что люди принуждены, аьлла, к своим действиям, что у них отсутствует свобода выбора и способность действовать. Поняли, братья, которые присутствуют? Брат, на связи? Джабариты — это кто? Рассказываем про секты сегодня. Это последователи секты, которые верят в то, что люди принуждены к своим действиям, что у них отсутствует свобода выбора и способность действовать. Это секта джабариты. То есть, Не будем повторять каждый раз смысл самого слова, кто такие джабариты, вы уже поняли. Они говорят, что нету выбора у человека, насильно всё делает. Это заблудшая секта, чрезмерствующая секта. И они вышли из ислама, как мы сейчас вам приводим, объясняем о них, как они вышли из ислама, сейчас будем говорить, иншааллах. فأما الجبرية أهل الكلام فهم على نوعين أيضا. Джабариты, люди философии, они делятся, то есть бехк ма биллаш. Нохчийн маттахь яра вай тахана. Я же сказал, иногда бывает, переключаюсь на другой язык. То есть джабариташ бу элира вай шуьга, шин декъе бекъалуш кхузахь хьахийна, الأول, хьалхара берш الجهمية бу аьллаш бу. وهم الغلاة الذين يجعلون فعل العبد الاختياري والاضطراري واحدا. Цара хӀун до боху хӀинца? ГӀулаташ бу уьш боху, джабариташ. ХӀорш Делах бевллаш бу. ХӀара чрезмерство леладар, динехь мегаш дац чрезмерство леладар. Иша чрезмерство лелачехь فعل العباد-гахь цара хӀун до боху? Адамийн болх буй боху. فعل العباد الاختياري, лаам болуш, выбор болчу хенахь, والاضطراري, вынужденный, нуьцкъала дойтуш дерг а, харжамме ца деш дерг а, цигахь дуй хьуна, цхьа маьӀна ду боху церан гергахь. Кхетий вай, غلاة الجبرية. ТӀаккха وهؤلاء боху хӀинца уьш, وهم أتباع جهم بن صفوان, Джахм бин Сафване последовательш бу уьш боху. فعل الاختياري, эца Ӏабди, эца лайни дуй хьуна, выбор йолуш йолу действие, тӀаккха цо лаахь ца лаахь еш йолу действие санна, масал царна далийр ду шуна. Маьждиге вахар вариант ю хьан, харжам бу хьан кхузахь, маьждиге вахар, ца вахар аьлла. Хьо машенахь воьдуш, но лаахь ца лаахь хуьлуш, авари а хуьлу, дӀакхета, схьакхета хӀумаш хуьлу цӀа а ду. Ахь лууш ма ца етта и машен дӀа. ТӀаккха иза ша цхьаъ дина цара боху. Цара иза шадерг цхьаъ дина боху. Цундела иза кхераме къамел ду. Иза къамел Джахм бин Сафвани, джабаритийн къамелах догӀуш ду иза. وهم أتباع جهم بن صفوان، وهؤلاء كفرهم السلف رضوان الله عليهم. Царна такфир дина хьуна боху салафаш, цхьана хенахь вай дӀабахана болу асхьабаш, табиӀинаш, табиӀ табиӀинаш, цара царна такфир дина хьуна боху оцу Джахм бин Сафвани, оцу джабариташ чрезмерно болуш болу. لمخالفتهم لصريح القرآن وتكذيبهم له. Билггал долуш долу, Дала даийтина долчу Къуръанана уьш хилпало еш хилар бахьана долуш, цара Къуръан харц дина дера оцу джахмиташа, джабариташа, цундела уьш кафирш лаьлла хьуна боху цара. ТӀаккха кафир алара такфириташ ду аьлла вайна тӀехь доцург кхуллур ду, цхьаболу джахӀил наха кхета а ца кхеташ, ахь кафир верг билггал, Къуръан харц деш верг ахь кафир верг билггал ахь кафир ву ца алахь, хьо кафир вер ву тӀаьххьара. Билггал долуш долу хӀума. Кхетий вай? النوع الثاني, хӀинца шолгӀа дакъа елира вай. الجبرية متوسطة, юккъерчу барамехь болуш болу джабариташ, не чрезмерно берш. وهم الأشاعرة, уьш ашӀариташ бу хьуна боху. فإن الأشاعرة قالوا بعقيدة الكسب. АшӀариташ хӀун боху? عقيدة الكسب. Айхьа йоккхуш ю ахь хьайн Ӏамал, са яккхар санна муха дара, и Ӏамал айхьа гуллуш ю ахь боху. И Ӏакъидат йолуш бу иза ашӀариташа. وحقيقة عقيدة الكسب هي الجبر. Баккъала дийцчахь боху, и Ӏакъидат юй боху, айхьа гулъеш ю ахь Ӏамал аьлла, айхьа хьайн харжам царна аьлла, касб айхьа гуллуш ю ахь аьлла, هي الجبر, и ю хьуна боху, на самом-то деле тоже джабр. Ну, поверхностно хьаьжча джабр яц иза. Кхетий вай? Джабаритийн идеология яц иза. Джабаритийн идеология яц и поверхностно хьаьжча, ашӀаритийн идеология. Вай ма-аллара, именно этих вопросах. فإنهم يسمون العبد كاسبا لفعل مجرد اسم. И лай вуй, ша-шен Ӏамал гулъеш ву иза олий, олу хьуна цара боху. Муджаррад деккъа цӀе бахьана долуш. Деккъа цӀе бахьана долуш. فإنهم يسمون العبد, оцу Ӏабд, и лай вуй Ӏамал еш волу, цунах касиб олу боху, и Ӏамал еш верг ву иза олу, Ӏамал гуллуш верг. لفعله, цо и еш йолу дела, مجرد اسم, цӀе йолу дела цунна касиб аьлла. كسب, тӀаккха фиӀл хилча, касиб фаӀил ду-кх иза. أما ثمرة الفعل فهي ليست للعبد. Ша стом буй и лайни бац боху церан ашӀариташа. Кхетий вай, ша стом лайни бац боху, и хьан хуьлуш ю. أما الصوفية فإنهم جبرية أيضا. Суфияш буй боху, цхьаболу суфияш бу шуна кхуза буьйцуш, ша беш бац шуна. ТӀаккха царна юкъахь декъошна бекъалуш бу аьлла вай суфий дуй хьуна, чрезмерство берш а, нормально берш а, тӀаккха нормально берш а, как Абдулкъадир Джилани санна, кхин болу суфиш а, и санна болу суфиш боху вай. Амма чрезмерно болуш болу суфиш хилла, къубур юьтуш хилла, царах а ширкаш чу а бахана, куфраш чу а бахана декъаза бевлла уьш а, чрезмерно берш а. Любой чрезмерно верг вуй, иза даима декъаза волуш ву. Те санна дуьти ахь, юха декъаза волу хьо, те санна дити ахь хьайн дин. Юха сов вийлахь хьайн динехь, юха декъаза волу хьо. Цундела Ӏилманца Ӏамал еш дӀаваха веза. Те санна дита а ца деза, букъ тоха а ца беза, букъ тоьхна хилчахьа юха а дуй хьуна, чрезмерство ю иза. Те санна дитахь, сов валахь, декъаза волу. Юккъерчу барамехь дӀаваха веза, Ӏеламнахе ла а дугӀуш, Делах кхоьруш болчу дин дойш. فإن الأشاعرة قالوا بعقيدة الكسب элира кху, суфия аьлчахьа, فإنهم جبرية أيضا элира, وسبق أن أشرت أن هؤلاء جميعا ليسوا على مرتبة واحدة. Цхьана даржехь бац хьуна уьш бан и суфиш а. Кхетий вай? Вай шуьга хьалха ма-аллара. وليس على طريقة واحدة, цхьана некъа тӀехь бац шуна уьш бан и суфиш аьлча. Суфиш аьлча, масалан, церан хӀун хуьлу последнее время эр ду-кх вай. Хьалхалерчарах шаьш тера ду бохуша, суна сайн дахарехьа нормально, умеренно суфи чӀогӀа кӀезиг гина. ЧӀогӀа кӀезиг гина. ТӀаккха, ويمكن أن نقرأ كلام شيخ الإسلام ابن تيمية. Цхьана тӀарикъат тӀехь бац уьш суфиш элира вай хӀинца, Шайхул-Исламс бохуш долу дешнаш доьшур ду вай, لنتبين طريقة هؤلاء. ТӀаккха церан билгалбаккхархьама церан некъ, وسنقرأ عن فريقتين من فرق الجبرية. Вай-м деша дезаш ша вай доьшур ду боху шаьш джабариташах лаьцна. Амма вуьшта жайнаш чохь деана ду иза, بارك الله فيكم, более подробно дуьйцуша, оцу суфиша галбовлара, цхьаберш умеренно берш хӀинца буй, хӀинца бу, Ӏилман тӀехь боьлхуш болу суфиша, Ӏилман тӀехь боьлхуш берш, Къуръан и суннат лардеш, асхьаби кхетам ларбеш, философин гена берш, уьш умеренно берш бу. ЦӀе юй суфи аларха, ай дуьне дӀатесна аьлла кхеташ хилла цхьана хенахь. Дуьне дӀа а тесна, дукха дерг эхартан тӀебирзина аьлла. ХӀинца дуй хьуна, иштта суфи мичахь карийбий бу хьуна? Иштта Ӏакъидат тӀехь дуй хьуна, дуьне дуй хьуна, питана ду, дуьненах ширк хуьлу, дуьненах куфр хила йиш йолуш ду аьлла, иштта кхетам болуша, дуьненах гена болуш, хьарам долчух гена болуша, тӀаккха хьарам болчу нахах гена болуша, золим нахах гена болуша, мичахь бу иштта суфиша? КӀеззиг бу-кх, хир бу, муьлш бу? Делахь и суфиша Ӏакъида имам Ахьмад бин Хьанбали тӀехь хила безаш бу уьш, Ӏабдул-Къадир Джиланис ма-аллара, Ӏакъидат яцахь церан имам Ахьмад бин Хьанбали санна, церан Ӏакъидат нийса яц. Кхетий вай? ТӀаккха ашаӀираша шаьш дуй хьуна баш-баш хила бу, цхьаболчара масийтта тобанна бекъна уьш, иштта дуьйцуш догӀур ду вай Дала мукъалахь дуй хьуна. ХӀинца аль-Джабария аьлла дуьйцуш дара вай, хӀинца вай кхечу бахьсан чу девлла. تأويلات الجبرية элира кхо. Более подробно дуьйцуш хьадогӀуш ду вай джабариташах лаьцна, цундела гена гӀур дац вай суфишах лаьцна дуьйцуш. Церан галдалар хилар элира вай, ашаӀира галдалар хилар элира вай. ХӀинца джабариташа царна юккъехьа муьлха нах хила йиш йолуш бу-кх, Ӏилман тӀера болуш берш бац, Ӏилман тӀера. Къуръан, суннат, асхьаби кхетама, хьалха дӀабахана болу салафаш олу-кх вай, хьалха дӀабахана болу декъала хилла болу нах, пайхамарий, асхьабаший, табиӀинаший, таби-табиӀинаший, уьш ша декъала хилла болу нах бу, нийса новкъа тӀе а хӀоьттина, Къуръан, суннат, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш некъа тӀе дӀабоьлхуш хилларш, уьш декъала хуьлуш берш бу. Церан некъа тӀе буьйлуш берш, Ӏакъидат агӀор хуьлийла иза, Ӏибадат агӀор хуьлийла иза, уггаре кхераме дерг ду. Дальше гӀиллакх, гӀуллакх. ГӀиллакх а, гӀуллакх а лардан дезаш ду. ГӀиллакх а ахлакъаш ду вай, гӀиллакхаш ду лардан дезаш. Делан динехьа долуш долу вайн деана долу пайхамаргахула хьайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вай нахана юкъахь даржийна и гӀиллакхаш бусалба наха. ТӀаккха гӀуллакх боху вай маттахь аьлча хӀун ду аьлча, гӀуллакх нехан гӀуллакхе хьош хилар. Нехан гӀуллакхе хьош хилар. Хьайн чохь гӀуллакхе хьош хилар, хьайн чохь болчаьрга хьош хилар, хьайн лулахошца дика хилар, иштта дуй хьуна, нехан гӀуллакхе хьош хилар дуй хьуна, бусалба нехан, бусалба нах боцурша. ТӀаккха царна и дин марздо ахь, хьо гӀуллакх деш хилча нахана, и гӀиллакхах ду вай дуй хьуна, хьайна дезарг хьайн бусалба вешина дезе хаьа, Иза хьайн лулахошца дика хилар, иза хаза гӀиллакхах ду, и гӀуллакх леладар. ТӀаккха кхузахь баха, таъвилатул фасида, харц йолуш йолу толкованиш джабарийчийн Къуръанан хила йолу, иджтамаӀа баӀдул джабария йовман, цхьана дийнахь вовшахкхетта хилла-кх хьалхара дерг, фатазаккарул къадар, къадара предопределениех лаьцна дуьйцуш хилла боху джабарийча. Фаджара зикру хӀудхӀуд, хӀудхӀуд, хӀуттут яц, цунах лаьцна дийцар дуьйцуш хилла цара, кукушках лаьцна. ТӀаккха ва заййана лахӀумуш шайтӀану аӀмалахӀум, АллахӀа Къуръан чохь боху, Суратун Намл чохь, 24-гӀа аятехь, АллахӀа царна хаза дина баха. То есть бехк ма биллалаш, АллахӀа боху Къуръан чохь, ва заййана лахӀумуш шайтӀану, шайтӀано церан еш йолу Ӏамалш царна хаза йина баха. Факъала баӀдухӀум, хӀинца джабарийча аьлла. АллахӀа Къуръан чохь далийна, шайтӀано хаза дина царна церан еш йолу Ӏамалш йолу. Факъала баӀдухӀум кана ХӀудхӀуд къадарийян. Ла илахӀа иллаллахӀ. ХӀудхӀуд къадарит хилла аьлла, аьлла баха цара. ТӀаккха адафал Ӏамал илайхӀим. Гуш дуй шуна? Адафал Ӏамала илайхӀим ва тазйина ила шайтӀан. Ӏамал цаьрга йиллина баха, хаза дар шайтӀаниг диллина баха. Ва жамиӀу залика фиӀлуллахӀ, иза дерриге Делан болх бу-кх баха. Иза дерриге Делан болх бу аьлла, къадарийча иштта и галдаьккхина Къуръан чуьра маьӀна. Ва заййана лахӀумуш шайтӀан аьллачехь нийса дерг хӀун хир дара цигахь, шайтӀано Ӏехабина уьш. ШайтӀано хаза до хьуна хӀума. Хьоьга дойтуш дац и шайтӀано. Хьан выбор ю хӀуманна, хьан харжам бу хӀуманна. И дика а, гӀо а дуй хьуна. Хьоьга Дала Къуръан, суннат Ӏамаде баха, кхета хьажа баха, хьуна АллахӀа тӀедиллина ду иза. Дала хьуна даийтина ду иза, хӀора сагиг, зудчуьнга даийтина ду иза, Къуръан, суннат. Хьоьга АллахӀа Ӏамаде баха. Хьуна шайтӀано хьо Ӏехаво, хьо оцу шайтӀано Ӏехочу хенахь хьоьга Ӏама ца дойтуш, шайтӀано заййана боху, хаза до хьуна, васвас йо хьуна шайтӀано, хаза до хьуна. А жоп луш верг хьо ву, шайтӀа дац иза. ШайтӀа дац и деш дерг. Кхетий шу? Цхьаволчо дӀа а гӀой, шайтӀане бехк бу олий, тӀетотtu дерриге шайтӀан. ШайтӀано хаза бен ца дина. Амма и деш верг хьо ву хьайн выборца. Хьекъал дӀа а оьцу-кх, бывает, саги дуй хьуна. Ӏехавелла-кх и саг, гӀопал хилла-кх и саг. Хьаьнгахь хуьлуш дуй, и хуьлуш ду дера, цундела ма ду вайн тоба бохуш йолу неӀ йиллина, цундела ма ду вайна шариӀатехь деана, хьо велла дӀавалалца тоба дан йиш йолуш ву хьо дийна мел ву. Ширк далахь, куфр далахь, юхавала. Хьо харц валахь, юхавала. Хьо нийса вацахь, юхавала. Хьо хьайн хеннахь юха ца валахь, тӀаккха хьо дакъаза волу, зуда а йолу, боьрша саг а волу. Оцу шайтӀано хаза дина царна, цара еш йолу Ӏамал, оцу керста наха еш йолу Ӏамал, фасикъ наха еш йолу Ӏамал, бидӀат наха еш йолу Ӏамал, хӀара джабарийча еш йолу Ӏамал. Хаза йина, тӀаккха цара и хьадина-кх шайн философи царна ду. Иштта, баракаллаху фикум. ШолгӀа дерг хӀун ду? Суила баӀдул джабария, хаьттина хилла боху цхьаболу джабарийчаьрга, ва маза Ӏалайхим лав аману, Сурату Ниса чохь дерг. ХӀун ду царна тӀехь цара иман дилличахь? Вай хьалха аятехь шуьга ма-аллара, шайтӀано хаза дарх, шайтӀано хьоьга дойтуш дац иза. Хьо и деш верг хьайн выборца. Хьайн выборца. «Ва ма ташауна илла ан яшаа Аллаху раббул Ӏаламин», олий аятана тӀе а товжа цхьаберш, шуна цхьа хӀума луур ма дац Аллахьан и лаарца аьлла, Ӏаламан Да волуш волчу. Да, Аллахь дерриге хӀума кхоьллина ду. Хьоьга Аллахь дика дерг де аьлла, гӀонаг ма де аьлла. Аллахь дика дерг кхоьллина, гӀо дерг кхоьллина. Но хьоьга дика дерг де аьлла цо, гӀонаг ма де аьлла цо. Аллахьас. Иштта хьо кхетавеш, пайхамарш а бахкийтина, тептарш а дахкийтина адам кхетадеш. Шен, масалан, йиша яле, шен йоӀ яле, шен нана яле, и мегаш дац, и ялийнарг вен вогӀуш ву. И ялийнарг вен вогӀуш ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен махьаримаш балийнарш, тӀаккха шариӀатский суд ца еш, тӀевахийта иза аьлла, КаӀба, астарул КаӀба, КаӀбах и тесвелла валахь. КаӀба ю, цу тӀе тасвелла хилла иза. Иза и керста саг дуй хьуна. Ша бусалба бу бохуш хилла, йо тӀаьххьара дуй хьуна, шен дуй хьуна, махьаримашах ерг ялийна хилла цо. Шен ден зуда ялийна цо. Шен ден зуда яла мегаш дац. Нана санна ю иза. Ден зуда нана ма-хиллара ю и зуда. ТӀаккха цо и ялийча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ве иза аьлла, муртад волуш. Муртад волуш ве аьлла. Цо ша риддат йина ца бехна цо шен маттанца. Дагица хьанал деш волуш ву ша ца бехна цо. Цо шен действица, шен ден зуда яьллина цо, цуьнца хилла иза. ТӀаккха и муртад ваьлла-кх, Делах ваьлла-кх иза. Хууш ду-кх и мушрик нахана, бусалба нахана, Делах волуш долу хӀума дуй иза, билггал долуш долу хьарам хӀума иза хьанал дар. Кхетий вай? Кхузахь муртад ваьлла иза вийна. Дика ду, джабариташа шайн харц толкованеш ю. وسئل بعض الجبرية عن قوله, вай элира, цхьаболу джабариташка хаьттина, وماذا عليهم لو آمنوا, хӀун ду царна тӀехь цара иман диллича аьлла, Сурату Ниса чохь долу, إذا كان هو الذي معهم, нагахь санна и хилча цаьрца верг. قال: استهزاء بهم, иза царах кхардар ду иза боху. قال: فما معنى قوله, аьлла боху, маьӀна хӀун ду те аьлла цара, ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Сурату Ниса чохь. ما يفعل الله بعذابكم, АллахӀа хӀун дийр ду шун Ӏазапан аьлла. إن شكرتم, нагахь санна аша шукар дахь, аша иман диллахь. قال: فعل ذلك من غير ذنب جنوه. Иза дина ду кхунна цара боху, то есть цуьнца и Ӏазап дина, къа дина доцуш, аьлла джабариташа. ТӀаккха بل ابتدأهم بالكفر, АллахӀ волавелла-кх боху кхуза куфран царна царна, ثم عذبهم عليه, цул тӀаьхьа царна Ӏазап а дина аьлла. Иштта джабариташа харц а маьӀна даьккхина цуьнан юха. قال بعض الجبرية: وقد عوتب على ارتكاب المعاصي الله تعالى. Цхьаболу джабариташа аьлла: وقد عوتب, дов дина-кх, чов бина-кх уьш, على ارتكاب معاصي الله تعالى, АллахӀан Ӏеса хуьлуш долу хӀуманаш дина аьлла кхин волчу АллахӀан. إن كنت عاصيا لأمره, нагахь санна ша Ӏеса валахь белхан аьлла. فأنا مطيع لإرادته, со муьтӀахь ву кхунна, لإرادته, цуьнан лаар бахьана долуш. Кхетий вай? Цуьнан лаар бахьана долуш. То есть, вай изначально шуьга ма-аллара, джабариташи философи чӀогӀа хала ю, тӀаккха дукхахболу ахӀлу сунна, простой нахана кхета хала хуьлу церан иза. Вай шуьга ма-аллара хьалха, АллахӀа хьоьга дуй хьуна хаийтина, шайтӀано хьуна марздо, амма хьоьга де ца боху, шайтӀано насильно дойтуш дац хьоьга, хьан выбор ю хьуна Дала елла. Хьуна хьекъал делла Дала, кхетам белла, хьоьга хатта дуй хьуна, мотт а белла, корта а белла хьуна. ГӀа а гӀой, телефон тоха хьайна, гӀа а гӀой, хатта а хатта, мегаш дуй, даций аьлла. Цундела джабариташах дӀа ма тарло. ТӀаккха деалгӀа дерг, قرأ القارئ بحضرة بعض الجبرية, цхьана доьшучо дешара боху Къуръан чуьра аят джабариташна хьалха, Сурату Сод чохь ду иза, 75-й аят, 75-гӀа аят. قال: يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. قال: يا إبليس, элира боху, хӀай иблис, ما منعك, стенна хӀумано духатоьхна хьо, أن تسجد لما خلقت بيدي, أن تسجد, сужуд ца деш, ша кхоьллина волчу шин куьйгаца шен. АллахӀа аьлла ду-кх иза иблисига: хӀай иблис, стенна хӀумано юхакхетийтина хьо, ша кхоьллина волчу Адаманна шен шин куьйгаца цуьнан сужуд ца деш юха хӀунда кхетта хьо аьлла. Кхузахь куфр дина, джабариташ дина, иштта кхин йолу сектанаш дина, АллахӀе куьйгаш дац аьлча. АллахӀе куьйгаш дац аьлча, Къуръан аята харц до. АллахӀе ши куьг ду, шен возаллий, сийлаллий хьаьжжина. Возаллий, сийлаллий хьаьжжина, цхьанна хӀуманах тера доцуш. Тера дан йиш яц вай, цхьана хӀуманах тера дан йиш яц, представить дан йиш яц вай иза, исказить дан йиш яц, аннулировать дан йиш яц вай иза. ТӀаккха فقال: هو الله منعه. ТӀаккха аьлла-кх джабарито: هو الله منعه. АллахӀа юхатоьхна-кх и боху и иблиса, оцу Адаманна приветственный поклон ца йойтуш. ШайтӀанаш ду-кх, гуш дуй шуна. ولو قال إبليس ذلك لكان صادقا. Иблисо аьллехь, бакълуьйш хир дара кхунна и боху, оцу джабарито ца аьлча а ду. وقد أخطأ إبليس الحجة. وقد أخطأ إبليس الحجة. Довод иблиса гӀалате хилла-кх хьуна боху. ولو كنت حاضرا لقلت له. ولو كنت حاضرا, ша цига хиллехьара, ша эр ма дара боху оцу джабарито. أنت منعته, АллахӀе эр дара ша боху, цу меттиг иблисца ша хиллехьара. Хьо ву-кх иза, сужуд ца дойтуш, и иблис юхатоьхнарг аьлла. Юха а кхетам ца хилара иблиси, я ду оцу джабариташи бохуш болу иблисши. Гуш дуй шуна? Оцу джабариташ муьлш бу вай, керстанал дина болу, гӀулату, Чрезмерно болуш болу джабариташ бу вай буьйцуш. ТӀаккха цара хӀун аьлла цундела? АллахӀига боху, ахь ца дайтар цуьнга сужуд. Ла илахӀа иллаллахӀ. Керстанаш дуй АллахӀана тӀе дохку джабариташ. Цундела Дала лардойла вай царах. ТӀаккха чрезмернаш джабариташ бу уьш, опасно берш. «ولو كنت حاضرا لقلت له», ша эр ма дара цуьнга: «أنت منعته». Ахь ца дайтар иблисига сужуд аьлла. То есть, АллахӀ нуьцкъала дойтуш ду боху цара дерриге хӀума адамига. Дика далахь, гӀо далахь, куфр далахь, ширк далахь, бидӀат далахь, преступление далахь. АӀузу биллахӀ, АллахӀ соучастник веш ву иза оцу боьхачу хӀуманаш, оцу джабариташ. Иштта и Ӏакъидаташ нехан идеологиш чохь ержна шуна, нехан книгаш чохь Ӏаьрб маттахь яздина яла книгашах теша мегар дац массарах а. Хьанах теша деза, цӀена хьаяхкина йолу книгашах теша деза. Ца хаахь, исследовать дан, цӀена хьаяхкина йолу книгаш чуьра болх бе. ИншааллахӀ, Дала гӀо дийр ду. Ткъа пхоьалгӀа дерг хӀун ду джабариташ харц доккхур маьӀнаш аяташна кхетама? «سمع بعض الجبرية قارئا يقرأ». Цхьаболу джабариташ хезара кхунна доьшуш цхьана стеццо Къуръан. «وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى». Амма самудиташ буй, самуд бохуш долу къам хилла-кх, Солихь-пайхамар вахийтина хилла оцу къомига. АллахӀа хӀаллакдина дӀадаьккхина и къам, и самуд бохуш долу къам, Ӏад бохуш долу къам, иштта ШуӀайб къам ду. «وأما ثمود فهديناهم», АллахӀа нисбира кхунна уьш боху. «فاستحبوا», муха нисбина АллахӀа уьш? Нийса новкъа тӀе кхойкхуш хилла уьш АллахӀа, нисбелла бац уьш хӀинца а. Солихь-пайхамар вахийтина, направлениена АллахӀа нисбина уьш, они ещё не стали на путь. «وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى», бӀаьрзалла юй, «على الهدى», нийса некъан тӀехь шайн бӀаьрзалла хаьржира хьуна цара боху. Ӏилма хьа ца ийцара хьуна цара боху, хӀинца ас муха эр ду шуьга, хьаэца Къуръан, суннат. Дита и тилларш, бидӀаташ, чрезмерство йита. Муьлххачу хӀуманна тӀехь чрезмерство, иза дакъаза воккхуш долу хӀума ду шуна. Любой хӀуманна тӀехь, тавхьидан тӀехь, ламазан тӀехь, закатан тӀехь, хьаьжжан тӀехь, тӀаккха кхидолу дуй хьуна шариӀатан тӀехь, зикран тӀехь, салаватан тӀехь, муьлхха ахь хьалаца, белла нах хуьлийла уьш, дукха безар хуьлийла уьш, АллахӀ везар хуьлийла иза, пайхамар везар хуьлийла иза, кхидолу разного вида Ӏибадаташ дуй, хьо сов волий, хьо дакъаза волу хьуна. Хьайн дозанал хьо сов валахь, хьо дакъаза волу хьуна. Ахь тесна дитахь, дакъаза волу хьо, хьо сов валахь, дакъаза волу хьо. ТӀаккха цундела кхузахь боху. فقال, сурату Фуссилат чохь деана дора, 17-гӀа аят. فقال: ليس من هذا شيء. ХӀокхунах цхьаъ хӀума дац хьуна боху. بل أضلهم وأعماهم. Бал бакъду-кх, АллахӀа уьш أضلهم, тилла а бина-кх хьуна боху, бӀаьрза а бина-кх хьуна уьш. Ай, АллахӀ субхьанаху ва таӀала нуьцкъала дина дац иза. Цара шаьш дина ду иза. Они сами выбрали. Они сами выбрали. Уьш нисбала ца гӀиртина, АллахӀига боьрзуш, доӀанаш деш, АллахӀига доьхуш, нийса некъ лоьхуш, нисбала ца гӀиртина уьш. Уьш нисбала гӀиртинехьара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала нисбира уьш. Цундела АллахӀа боху: أضلهم, АллахӀа тилбина уьш. АллахӀа тилбина уьш, бӀаьрза а бина уьш. Уьш ша дакъаза бевлла, цара шайна яийтина йолу эмкалла урс хьаькхна йийна цара. Шайна чу дан еза аьлла цара, хьан пророчество поддерживать деш, хьо бакъ вуй, ваций. ТӀаккха хӀокху ломах дуй хьуна тӀулгах хьаялийтахь эмкал аьлла, хьаяккхахь чу кхера. Чудесаш еш хилла нахана. Ца тоьаш ду, Писание ду-кх вай, ца тоьаш ду. ТӀаккха оцу нахана чудесаш хилча, муӀжизаташ хилча ца тоьаш, цара и муӀжизат хила долу хӀаллакдина-кх, йийна-кх цара эмкал. ТӀаккха кхидолу шен керстаналш деш хилла царна. И боьхалш бахьана долуш оцу къомо дина, общим, когда другие делали, остальные соглашались. Кхетий вай? Цундела вай уммат сохраниться хӀунда деш ду вай уммато? Дера деш ду вай волчо, бусалба ву бохучо, вайх волчо, тиладелла хӀуманаш лелочу хенахь, вай царна инкарло дечу хенахь, тӀаккха вай сохраниться до. Амма вай тӀараш тухуш хилахь нагахь санна, нийса доцуш мел деш долчу хӀуманна, оцу Солехь-пайхамаран умматан, самудичаш хилларг, къоман хилларг хир ду вайна, Ӏадичаш хилларг хир ду вай умматана. я оцу къоман юккъахь хир ду иза, я и къам дӀадер ду. Дика дерг де, вониг ма де алар шен условишца, шен барамца, шен условия критики яц вай юьйцуш йолу шариатский. И соблюдать еш олуш дацахь, вай дакъаза девр ду, вай хӀаллакьхир ду. ТӀаккха иза къомо дуй хьуна согласиться дар бахьана долуш, реза хилар бахьана долуш хила ма ду царна. Бану Исраилаш, АллахӀа неӀалт хӀунда аьлла царна: «على لسان داود وعيسى ابن مريم». Ӏийса пайхамар маттахула, Суратул Маидат чохь дара бохуш ву со иза, 72-х, 76-х аятах догӀуш ду иза. «لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم». АллахӀа бану Исраилаш неӀалт аьлла, хӀунда аьлла, хьалха цхьана хенахь дуй хьуна бану Исраилша шайна юккъахь дика дерг де, вониг ма де олуша, иман диллина хилла уьш, дика дерг де, вониг ма де олуш хилла. Цара и дитинчу хенахь, шайна юккъехь болчу наха вон дерг дечу хенахь, цуьнан мукарло дина зулам дайш дуй хьуна, эр ду-кх вай, цара мукарло дина оцу зулам дайш, цара лелош долчун иза дуй хьуна инкарло а ца деш, даже шайн дагца а реза хиллачу хенахь уьш шайн дагца, АллахӀа неӀалт аьлла царна. Бану Исраилаш АллахӀа неӀалт аьлла. Иштта кхидолу къаьмнашна а неӀалт олуш, хӀаллак а деш, АллахӀа хьадеана шен законаш. Цига башхалла вац, АллахӀе цхьа а гергара саг вац. АллахӀе цхьа а вай тайпанаш, цхьанний тайпанах ма вац и АллахӀ, аӀузу биллахӀ. Я цхьанний къоманах ма вац и дуй хьуна. Бану Исраилаш ма дийцара, я кхечара ма дийцара дуй хьуна. АллахӀе цхьа а гергара саг вац хӀокху лаьтта букъа тӀехь. Цхьа а гергара саг вац, имеется в виду, родство яц АллахӀе. Амма авлияаш, пайхамарш, уьш АллахӀе гергара саг ву алара, Халилур-Рахьман хилла, ИбрахӀим пайхамар АллахӀе доттагӀа хилла, къинхетаме волчун аьлла, уьш ша кхин маьӀна ду цига лууш дерг. ТӀаккха Делан неӀалт хуьлуш долу хӀума хилча вайна, вай дакъаза долуш долу хӀума хилча вайна, вай къинхетамах довла, тӀаккха хӀаллакьхила а дуйла жим-жим. ТӀаккха Делан неӀалт хуьлуш долу хӀуманаш ду шуна, къаьркъа а ду, наркотик ю, хьиджаб ца лелар ду, боьхалла лелар ду, Делан неӀалт хуьлуш долу хӀума ду шуна, къам хӀаллакдо оцу хӀуманаша. Ткъа нахана шаьш хӀаллак ца хуьлу моьтту. ХӀаллак хуьлу, валлахӀи, хуьлу-кх. ТӀаккха иштта и хӀума хуьлу, самудийча хилларг а хир ду, хьанна а хила там а бу. ليس من هذا شيء بل أضلهم وأعماهم. Уьш АллахӀа тила а бина кхунна, бӀарза а бина кхунна уьш шаьш деш долчу хӀуманна дуьхьа. قال شيخ الإسلام, ялхалгӀа дерг ду кхузахь хӀинца хьахош, Шайхул Исламс аьлла аьлларг тӀаьххьара дуьйцур ду вай, юха чекх а дойр ду вай. АллахӀа къинхетам бойла цунах. عتبت بعض شيوخ هؤلاء الجبرية. Ша хӀума элира кхунна боху дов деш, упрекнул я боху и джабрийчу шайхашна. فقال لي, шега элира боху: المحبة نار تحرق من القلب ما سوى مراد المحبوب. Махьаббат, джабрийчу философский агӀо мел а дала ду шуна дешнаш. Любовь боху, безам иза, цӀе ю-кх иза боху. تحرق من القلب, даг чуьра дуьйна тӀехь йогуш. ما سوى مراد المحبوب, кхуза лууш дац кхунна боху дезаш долу хӀума бен. والكون كله مراده, тӀаккха дерриге а дуьне цуьнан лууш дерг ду кхунна боху. فأي شيء أبغض منه, муьлха хӀума ду тӀех сов ца дезаш дерг цуьнан аьлла. فقلت له, ша элира хьуна боху цу джабариттига: إذا كان المحبوب قد أبغض بعض من في الكون وعاداهم ولعنهم فأحببتهم أنت وواليتهم، أكنت وليا للمحبوب أو عدوا له؟ Хаьттина. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца иза. فقلت, ша элира боху цуьнга: إذا كان المحبوب, и дезаш дерг, قد أبغض, махьбуб вуй, то есть и везаш верг вуй, قد أبغض بعض, цхьадерг цунна оьгӀаз, цо шен оьгӀазло йина хилча цхьадолчунна, من في الكون, лаьтта букъа тӀехь долчунах а, адамах а, وعاداهم, цаьрца мостагӀалла дина хилчахь, ولعنهم, оцу цхьаболчарна АллахӀа неӀалт дина хилчахь, فأحببتهم, ткъа хьуна уьш безна, أنت واليتهم, хьо царна тӀехӀоьттина оцу Делан мостагӀашний, оцу Дала неӀалт аьллачарний, أكنت وليا للمحبوب, тӀаккха хьо гергара саг хуьлий оцу везаш волчун, أو عدوا له, я цуьнан мостагӀа хуьлу хьо? قال, цо элира боху: فكأنما ألقم حجرا, и джабаритти хьал муха хилар хаьий шуна боху цул тӀаьхьа? Как будто дуьйна тӀулг кхаьллина санна, легашка тӀулг гӀоьттина санна хьал хилар шуна боху Шайхул Исламс цуьнга иштта вопрос хӀоттинчу хенахь. Оцу Далла ца безаш берш, хӀинца кхуза боху, فقلت له, аьлча, إذا كان المحبوب, и дукха везаш волу АллахӀ вуй, قد أبغض بعض, цхьадолу адам цуьнан ца деза-кх, من في الكون, хӀокху лаьтта букъа тӀехь долуш долу, وعاداهم, цаьрца мостагӀалла кхайкхина АллахӀо. ТӀаккха ولعنهم, цо царна неӀалт аьлла-кх, хӀунда ширк дар бахьана долуш, куфр дар бахьана долуш, бидӀаташ дар бахьана долуш АллахӀ неӀалт ма олу, къаьркъаш леладар бахьана долуш, зинаш, зуламаш бахьана долуш АллахӀ неӀалт ма олу дуьхьа. فأحببتهم, хьуна уьш дукха беза, أنت واليتهم، وأنت واليتهم وواليتهم, хьо царна тӀегӀоьттина, царах хуьлуш царна тӀегӀоьттина хьо боху. أكنت وليا للمحبوب, тӀаккха Делан гергара хуьлуш вуй хьо боху цо, я Делан мостагӀа хуьлуш ву хьо тӀаккха боху. ТӀаккха ала хӀума доцуш висара хьуна боху и философ вуй, джабарит дуй хьуна, чрезмерный. Легашка тӀулг хӀоттина санна. Дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, тӀедогӀуш дерг шубухӀаташ, стереотипаш, оцу джабариташий, царна опровержение Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахьа. Шайн хаттарш далахь, хаттарш дан мегар ду шуна. بارك الله فيكم.